Pini labangso video along nanglitum aphan nangkevanpi mate nangkethan ponji labangke non malom la social media along kachethang klop mate ka-viral dut Cockroach Janta Party labangso political a-poster labangso aputhaksi pini nanglitum aphan laso video along ethe thinivet alam sitame nangthan pachini pon ikpo. Je Cockroach Janta Party political akimi ma lapen labangso Cockroach Janta Party komatsi kapeklang pon ma laso details abangsi nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon lapen video nanglitum share pon iknon. Tangte non pathek pen Cockroach Janta Party labangso aputhak le ethe thini alam lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non pathek pen chethan ponlonang, non malom ka-viral la social media along, Telegram punon, Instagram punon, lapen Facebook along punon, lapen penang an social media achatai along ka-viral dut a-Cockroach Janta Party labangso political amen labangso aputhak dak chethan ponlonang ison soni alam. Kechengsi neli ta labangso Cockroach Janta Party mate CJP labangso photo penang an abangphu abangphi atum lason photo mate banner semar pen alanglitum Facebook punon lapen Telegram, Instagram along kepost do iklo. Neli ta ahok tinun koklo, amatsi labangso aputhak neli penang an langlo lapen langdet pen aphi neli kachinidam labangke akimi political party lapu kali. Labangso Cockroach Janta Party labangke ene lapu kapa-viral aphansi labangso a-political labangke paklang ponlo lapen penang an atum labangke se amethang la photo edit pen ka-upload atum do iklo. Labangso Cockroach Janta Party CJP non labang laso details le ison soni alam chethan ponlonang, konat pensi CJP a-political party kapeklang pon ma lapen kosonsi ka-viral dut ma labangso aputhak lang ponnang. Lapen laso Cockroach Janta Party mate Janta Party labangke specially unemployed atum pensi kapangbar damlo lapen penang an unemployed atum labangke photo semar pen alanglitum la Facebook along on, Instagram along on che-upload dunlo. Athema cockroach pen unemployed atum abangke chematha dam-et masi isivet asotno, lasi puthot la cockroach, cockroach pulo tangte la hem along kedo kadokave ta chinilo, English pen cockroach pulo. Lapen koson apu ili Karbi pen abang kilu ta pupu laso ahormu. Laso api pensi kapangbarlo je lapu ta phophe, lapu ta phophe, jo lason thakthaklo. Lasi laso cockroach symbol en pon iklo, en pondet pen aphi pen anda memes lapen dak parody videos tame selam ponlo lapen fake political campaign contents tame pado ponlo. India nangkang along abangke la pen an viral lo. Lapen labangso CJP komatsi kapeklang ponlo mate founder komatlo pulo tangte, nanglitum dak theklongji, neli la-an ma research damdedetlo, mo nanglitum langdam iknon. The founder mostly the associated with Cockroach Janta Party labangke Abhijit Dipke ahin pensi labangso Cockroach Janta Party labangke pangcheng ponlo mate kapeklang ponlo. Lasi penang an la content creators punon lapen penang an unemployed atum abangke theklok masi, o laso ateng lo ho, netum ta neli, netum aphan nangkapinchong government atum pusi anuttin sitame labangso Cockroach Janta Party photo semar pen che-upload lo lapen lapulo la Abhijit Dipke labang komatlo pulote mo nanglitum labangke research dam iknon. Lapen nature of the threat lapen CJP is widely viewed as the state movement rather major officially recognized political party. Most content associated with the movement including memes, campaign padoponlo lapen lason thakthak si dak satirical speech, fake election posters tame bonai pon iklo lapen mock political manifestos ahin lason semar ponlo, penang an atum lo protest homar video ason ta selam pon thailo. Lapen main main themes and issue kopi apotsi labangso Cockroach Janta Party kasemar pondet ma pulo tangte laso details pen nanglitum dak thek pon longpo, especially ZG atumlo, lapen unemployed atum, lapen exam paper leaks, lapen corruption allegation, lapen dak rising competition, lapen frustration among student and job seeker, lapen political dissatisfaction, jo lahai ke-ong ong apotsi labangso Cockroach Janta Party labangke semar pon iklo, paklang ponlo. Unemployment, voreng avarsai le chejokdun ta longdunde, kelong atum longver lapen exam paper non malom lason leaks kedo ke-ong, lapen corruption allegation lahai ke-ong ong apotsi laso Cockroach Janta Party labangke pado ponlo. Lapen viral slogan labangke kopima pulo tangte nanglitum dak theklongji, popular non malom kachethang slogan lo labangke. Popular slogan connected with the movement include maybe cockroach survival ही हमारा ideology है, हर घर में मिलेंगे, system से जिंदा बच गया. Dak la slogan lasonsi piponlo, neta cockroach mate neta kilo lapen kedamtap mate survival si ideology lo pulo, lapen madu ahem sitame longji, lapen system pen bang nelitum rengchitlo. Jo lasonsi dak viral la slogan non malom pado ponlo, lapen penang an la ka-viral varet labangke Instagram Reels, lapen YouTube Shorts, lapen X Twitter, lapen memes page, lapen penang an online youth communities atum sitame lason semardun pen penang an pa-viral lo. Lapen why is become viral, kopi apotsi viral varet ma pulo tangte nanglitum dak theklongji. The thread become viral because it is the combined humor with the relatable frustration. Many young user use memes to express emotion and economic pressure, exam and job insecurity. The movement also benefited from the short form, the video algorithms and meme sharing culture. Lapen viral ivaret bang chematha dam-etlo kadokave ta, cockroach pensi isivet asonsi chemandetlo, amatsi jo angton ta la memes pen pangchenglo, lason semar ik thailo. Lapen public reaction labangke lapulo, reaction online were the mix, some user treat in purely as a comedy, other view is several digital lahai bang ason important clarification. Most information about CJP separate to memes, parody, poster, reels, internet discussion is the generally recognized as the online state the phenomenon rather the mainstream national political organization. Lasi actually laso ahormu labangke Cockroach Janta Party labangke political party ahin bang kalilo, labangke ini just la unemployed atum pen chingbar rap apotsi la Abhijit Dipke labangke lapu paklang pon-ikdetlo, amatsi thekdun longloksi kadokave sitame labangso Cockroach Janta Party aphoto lason semarpo lapen che-upload dunpo, jo laso aphuthaksi labangke viral varetlo. Labangke actually political party ke kali sitame mo pijo pen dokok kethek by chance labangke. Lasi nanglitum lahai details langthu pulote nanglitum dak neli sitame la source of reference kelongdun abangke Reuters Indians lapen AP News lapen social media discussion, Instagram meme page lapen YouTube short content lahai along pensi neli ta sitame kelong ponlo. Lahai abangke, lasi labangke ahokpet a political party puta kali, ini lapu paklang pon-ikchot, viral ikchot, lasi nanglitum ning hang pulote chesemar pen nanglitum sitame upload dun iknon, upload dun ik tame, labangke thang problem mate thang kasiksak ke ave. Lasi neli la-an le details alam le nangthan pon thekthedet puvoiphit sitame eson soni alam abangke nanglitum aphan nangthan pachini iklo. Lasi la Abhijit Dipke komatlo pulote mo nanglitum Facebook along non hadak search damte nanglitum details hadak abangke long ikpo sitame penang an atum abangke kachini atum ta do tahai lang. Lasi neli la video along eson soni alam abang nangthan pachini pon iklo, video nanglitum share iknon lapen labangso YouTube channel sitame nanglitum subscribe iknon. Dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.